Ihe Burns and almost done alle clúte Albana Robert Burns. Cé amach na cara cultartha a Galterlan ní Chanain. Tá cúpla sprich ag buint leis an bhliain seo an uile. An chéad sprich beidir na an chathair seo chuir ar Ardan as cór an dóine lig. Sprich eile na mórtas agus bróda chuirte éis do gine sa chathair seo. Agus léargas a chuirte do gine ar an chumas atá acu agus atá sa chathair seo rudí iontacha dhéanú agus deire a chur chun tosaí mar chion scríbe ná chuirteí. Agus sílam héin gur sin beidir náte mó a bhí meid luachas seo. Cruthófar 2,000 post agus síhrafar bog na 100 milliún bont I dorastal de chorú status na carach. Tá fearan a gobar seo sa Culture Company le bug na chead bhliain leis an chláir thuirla chéile. Caithí an chláir scéal ghire a rá ar agus insint don dóin. Would help them mend the mill and time will need. While through your pores the juice distill like amber bead. His knife seal rustic labour slight and cut you up with ready slight. Bhí me se ceinneal ban an tí anach, tá sé ceinneal ihe granmhar agus bé bia gin fásta hagus agus trataí agus nips is an mar sin. Just ihe ceinneal crack. Tá daoine rud beag níos mó, ceinneal broadú sa sturramé, agus sílim go bhfuil tá sé fearhhaid in a jégóirí go háirithe. The file amach is duine as Allington me bhí me se hála London agus hánig mé rais, agus is féidir lá inis file amach is féidir leat fé Allington, is féidir leat fé Oraniacht Johnny Ceol, agus fé na choníonn seo. Fleachán na Hearn arsúil mílúnasa. Couple seachtain in the Asian, couple seachtain in Rivision, be Maiden City Festival, sin féile de chuid the Apprentice Boys, be an dair se tarlú congracht a chéile. Be seo céim mhór chun tosaí reis sa flúisirs síhan a fásta. Tás agad an nascadar an Ilan seo agus an Ilan Ila. Ar bhealach bhain seo náit ar hosaí na trublaidí. Seo náit ar curú críoch Is léir ggóil comhaoibriú pobl ar bun, ach díosbrach phríomhar go fáilón bhí aim na carach. Crack me dinne an réit bénta amach, as an matá na déilsúí sásta a lord fa cahar cultar de réit bénta, féibar bé. Seo jazz don cahar seo, I hé na cur ar Arden an Dóm, agus a rá leis an rá go bhfuil me dinne oscailte de gró, go me dinne oscailte de torasúí. Agus céir den ar leisiúd nach lachan leis an stáda seo. Ceim dinne an doris sin a ceinneal oscailte an tamar fad nó a bheith Lord lo. Tá som go bhfuil daoine ón loch gró, a caintlo, daoine ón cóphobal I héanú, daoine mór le rá obraí cóphobal, tá sé a caintlo go máis a rá seo jazz don cehar. Tá som na gháil tú sásta, but na bí a choristeachar. Bé as intason mar dúirt mé UK City of Culture na City of Culture ach tá sé ácunis gus cuma cean telmatir mar dúirt Jerry Anderson bliantú an Derry Londonderry Stroke City legendary tá na haine sin a ligón inis.